Афыркан Барцыц-иԥҳа Марина дыфрыԥҳәызбоуп. Аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵоз дрылагылан, аибашьра амцабз дагәылсит. Лара дреиуоуп заб игәара аҵиеиԥш иаҵагылоу, агәашә аазыртуа. Агәыразреи агәыџьбарареи еидкыланы иаалгоит. Аҵара лҵеит аетнологиа хықәкыс ишьҭыхны. Иахьа Марина Барцыц-ԥҳа лфилософиа уаҩы ишимбац иаԥсыуоуп, иҵаулоуп. Хазы-хазы иаҳԥыло аҵасқәеи ажәаҳәақәеи ахымҩаԥгашьеи аҳәамҭақәеи иргәылцәаауп уи адунеи, ламала уаҩы изымԥшаауа, аха ҳзызгәаҟуа аԥсуа ихәыцшьа, аԥсуа идунеи. Марина Мкан-иԥҳа, есымша исҭахын бара бастудентцәа срылатәазарц, иахьа уаҩыза алшара ҳамоуп, уи адагьы ҳаицәажәартә. Бара бетнологуп, аха сара сазҵаар сҭахуп, абри аԥсуаа рҿы зегь раԥхьаӡа иргылан, абри ажәа абас изырҿиаз, абас ҳаҭыр зақәыз, убас пату зизақәзеи ажәа? Нас ажәа амч дууп. Нас аԥсуаа ртәы анаҳҳәо, ари адинтә етикоуп, адинтә философиоуп аԥсуарагьы анаҳҳәо. Абри ус ҳҳәоит ҳара, религия, ставшая этикой ҳәа. Убри азыҳәан хаблагь ҳаԥсуараҿы адин анцәа уи аҭыԥ амоуп. Ажәа азыҳәан ажәа магьа ӷәӷәаӡан, амч дуӡӡа амоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Зегьы ибзианы иҳамдыруеи ашәеи амч? Аԥсуаа рҿы абыржәы ԥсышәа ҳәароума, ҭабуп аҳәароума, баша аицәажәараҿы есымша зегьы ныҳәаԥхьыӡуп, благопожелание. Инал-иԥа Шалва Денис-иԥа убыс иааигоит иусумҭаҟны, «Очерки об абхазском этикете» иҩуеит, 40 рҟынӡа аԥсшәа ҳәашьақәа ыҟоуп. Убарҭ аԥсшәа ҳәашьақәа ус баша мшыбзиа, хәылбзиа, абзиара шәымаз ҳәа иахьацәырҳгаз акәӡам. Доус дызҿу аус иақәнаго ажәа иҳәон. Абас шәақәшәааит ҳәа ашьха ицо ҽакала баша жәаӡамызт, баша ԥсышәа жәа хааӡамызт, уи ныҳәаԥхьыӡын. НЛП ҳәа рҳәоит, нейролингвистическое программирование. Ауаҩы ашҭа инҭыҵыз, мҩамш уоуаат, угәырӷьаҵәа ухынҳәаат, мамзаргьы бзиара узызуз уажә ахәыҷы аҭакәажә еиҳабык џьа днеигар машьынала, нан, иахьа умш еиқәшәаат, амашәыр алԥха умазаат, ухьы анеиҭеиҵо, угәахәтәы уахьӡаат, шәазхәыци, шаҟа апрограмма иаԥхьаҟа, уԥсынҵры дуӡӡахаат, уԥсынҵры дуӡӡахаат, есымша. Ари магиоуп, ажәа амч акраман, ажәа агьыс аицәажәараҟны ҳаҭыр иқәҵарала ацәажәаратә етикет аҿы акырӡа аҵанакуан ауаҩы ажәа ииҳәоз. Ԥсышәала уанцәажәа, ушьҭа уажәа раӡаны уцәажәароуп. Иаҳҳәап, урысшәала усымшәак, угәамҵны акы аауҳәаргьы, уанарыжьыргьы, аԥсшәаҟны аетикет иаҳа иҳаракуп, аԥсшәа ацәажәаратә етикет. Акырӡа иҳаракуп, избан акәзар, аԥсуаа ирҳәоит, аҳәа ҭыԥ, аҟама ҭыԥ ӷьоит, ауаҩ ажәа иӷьаӡом ахәра инуҵо ҳәа. Азыҳәан ураӡаны уҳәар акәын, нас ҳара ус рҳәоит аԥсуаа, даԥсышәоуп рҳәоит. Уи иаҵанакуа, аԥсышәала дцәажәоит акәӡам, уи иаҵанакуа дхаауп, ихааны дцәажәоит. Бара абри аԥсуа жәаҳәақәа анаабго, абас ҳара есымша ҳазлацәажәо, ауаҩы ииҳәо ажәа дазымхәыцӡакәагьы иҳәоит, избанзар, наҟстәи иаауеит, зны-зынла убас еиԥш иҟоуп ажәаҳәақәа. Аха бара зны-зынла убри цәырганы аҵакы иамоу анеиҭабҳәо, абас иаалашошәа збоит. Убри иаҵанакуазеи, нас, иарбан философиоу абри ҳара ҳбызшәа иагәылоу? Уи рацәазар акәхап афилософиақәа, аха бара иаҳа иалыбкаауазеи убраҟа? Абызшәагьы, ҳхәыцшьаҿы, ҳхымҩаԥгашьаҿы, ҳанхашьаҿы. Хабалагь ҳдунеидкылашьа амаӡақәа зегьы убра иҵәахуп абызшәаҟны. Нас убри азоуп аетимологиа ҳәа зырҳәо аԥсуаа. Уажәы иаҳҳәап, ҿырԥштәы заҵәык аазгоит, абри аԥсуаа, иаҳҳәап, аԥсабара ишазыҟаз, аекологиатә рхымҩаԥгашьа, рфилософиа убас иҟан, иаҳҳәап, шәазхәыц ажәақәа, ауаҩԥсы, аԥсабара, аԥстәы, аԥсаатә, аԥсыҳа аӡы азыҳәан ирҳәоит, аԥсадгьыл, абри зегьы иаҵанакуа убриоуп, ԥсы зхоу зегьы ҳаиҟароуп, аԥсуа убыс иҳәаӡом, сара аԥсабара саҳауп ҳәа, уажәы аурысқәа ирымҳәои, царь природы ҳәа, ус дыҟаӡам аԥсуа. Анцәа иишаз ԥсы зхоу зегь ҳаиҟароуп, ҳазегь ҳаихӡыӡаароуп, ҳаибахьчароуп ҳәа дазыҟоуп. Абри ажәа ԥсы мацарала, ԥсы зхоу зегьы, зегьы уара иуаҟароуп, ирыцҳаушьароуп, уара Анцәа иҵаҟа ҳазегь ҳаиҟароуп. Шәахәаԥш, рфилософиа убрантә иаауеит, рынхашьагьы убрантә иаауеит, ҳаԥсабара абырсаҟа иҳахьчазар ицәгьа ибзиа, убригьы убрантә иаауеит. Ажәа заҵәык ауп исҳәаз. Уигьы аҵыхәанӡа исымҳәаӡеит. еидызкылоз, нас, аԥсуаа иаҳҳәап? Ажәларқәа рызегьы ҳара, нас, ҳаргьы ҳажәлароуп, ажәларқәа адунеи аҿы зқьыла иҟоуп. Ажәларқәа зегьы еидызкыло хәба-фба пункт ыҟоуп, уи еицырзеиԥшу рыԥсадгьыл, ма аханатә иҟазароуп, ма есымшагьы ирымазароуп. Уи ҳәынҭқарразар иаҳа еиӷьуп. Еицырзеиԥшу абызшәа, еицырзеиԥшу акультура, еицырзеиԥшу атрадициа, ирзеиԥшу ирхыргахьоу аамҭа, рҭоурых мҩа, убригьы еиднакылоит. Акырӡа аҵанакуеит абарҭ зегьы рҟны ахдырра. Зегь умазар ҟалоит, саԥсуаӡам анысҳәа аҽны ажәлар ԥсоит. Абри абызшәагьы уманы, акультурагьы уманы, зегь уманы. Иҟалоит абанҭ иқәсыԥхьаӡаз акы умамзар, аха нас ихаурҭәаар. Уажәы ауриацәа Израиль ицан рҳәынҭқарра ҟарҵеит, ирымаӡамыз, џьоукы рбызшәа рымаӡам, аха ҿыц аҵара иалагеит. Ааи, дара ауриацәагьы ҿыц ирымҵеи, абызшәа еицырзеиԥшу, ус шаҟа шәҭаху. Аха абри рызегьы рҟны, зегьы акоуп, ҳаԥсуаа ртәы анаҳҳәо, абри аԥсуара ҳҳәароуп. Сара сзыҳәан уа адингьы ыҟоуп, анцәагьы ыҟоуп, аетикагьы ыҟоуп. Ицәгьоу, ибзиоу. Нас абри ҳаԥсуара ҳаибаркны ҳазмаз, иаҳҳәап, ҳаиҳабыра аиҵбыра, абри ҳкультура, ҳҵасқәа, ҳаиҳабыра аиҵбыра, ҳаибашьратә культура, насгьы ҳара уаажәларратә культуроуп. Ҳара уаажәларратә традициа, аидгылашьа змаз, аидгылара змаз культуроуп. Убри асоциологцәа ирҳәоит аллоцентризм ҳәа. Убри интерес исымоуп даара, избан акәзар, аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы усҟак ҳазыҟаҵамшәа збеит, избан акәзар, ҳара даҽак ҳхатәы ҳамазма, ишԥаҟоу убри? Мамзаргьы аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы ҳара ҳабзиоу? Аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы ҳара зқьышықәсала ҳхымҵуеи, аҳәынҭқарратә традициақәагьы зқьышықәсала иҳамами, егьҳгәалаҳаршәоит, анцәа иџьшьаны ус иаармарианы иаҳзыҟаҵаӡомызт. Аха убас иҟалар ҟалоит, абри аҳәынҭқарра ҳәа иҟоу, зны иумазар ҟалоит, зны иуцәыӡыр ҟалоит. Абни ауаажәларра ахьынӡаумоу, иуҭахызар аҳәынҭқаррагьы ҟауҵоит, уқәԥап, уеибашьып, нас уажәы акәырдцәа еибашьуеижьҭеи шаҟа ҵуа, хԥа ҟарҵар ҟалоит, ирылшаӡом, аха иахьа иамургьы уаҵәы, уаҵәы иамургьы ма иуманы иуцәыӡыргьы ҟалоит. Зегь реиҳа ишәарҭоуп, аҳәынҭқарра ҟаҳҵошәа ус аҭамыз уажә иахьатәи аамҭа иҳагу рацәаӡоуп, аха уи мацара ҳашьҭоушәа убраанӡа ҳнеир ҟалоит, ҳажәларра ҳцәыӡыр, ҳаидгылара ҳцәыӡыр. Ихадоу ҳәа ибыԥхьаӡоит ауаажәларра. Ауаажәларра, ауаажәларра, аидгылара, абри аколлектив, убри зегь реиҳа ихадоуп, убри ҳаманаҵ ауаажәларра ҳмилаҭуп, ҳаԥсуаауп. Аизыӡырҩрагьы убрахь иалазар акәхап, усоума? Хымԥада, убри аколлективисттә культура иалақәоу рацәаӡоуп, уажәы аԥсуаа ртәы ҳҳәозар, аидгылара, жәлала аидгылара, уала-ҭахыла аидгылара, иашьарала аидгылара, ацуҭа аидгылара, ацуныҳәа ҟаҳҵоит, ацәгьа бзиаҿы афырҳәа ацуҭа ааизаны ҳзырԥшӡода, ҳус ҳацәгьа ҳабзиа илзыргода, агьыс еибашьроума ҳаидгылашьа, нас аколлективизм ҳәа анаҳҳәо, абри аидгыларатәы анаҳҳәо, ирацәаӡоуп аидгылара, абри ҳазлацәажәоз ажәаԥхьан, аизыҟазаашьа, ҳаицәажәашьа, ҳаҳаҭыр еиқәҵашьа. Ҳара уажәы ҳкультура хәыҷык икаҳашәа иҟоуп, абызшәагьы ала хәыҷык иҳамхакажьит, уи аибашьрақәа рышьҭахь икаҳауеит, аха ишьҭыхтәуп. Ҳашԥеизыҟаз? Нан шьыр ҳәа акәӡами? Абыржәы аиҳабуп, уажә бан лықәлацәа, ҳанацәа рықәлацәа, аиҳабацәа ишԥеицәажәо, шаҟа рҿабызшәа, благожелательность, нан шьыр, ахәыҷы изы акәзар, дад, бхаҵкы сцаат инаҳәоуп сара ишбасҳәаша, аха бхаҵкы уазҳәаз ауаҩы нас акы угуп ҳәа уеиҳәаргьы, уигьы аҳәашьагьы ҳдыруан, акы ауаҩы игзаргьы, сара бабаҟара сзымдыруазар ҟалап, бара аполитикаҿы ҳҳәап, ма бара бдыррақәа сыҟамзаргьы ҟалап, аха абас сеидроу са сгәаанагарала. Абри адипломатиа дуӡӡа иҳамаз, убригьы ҳаизыразра, ҳаидгылара, аҳалалра, абри ҳаихӡыӡаара ашҟа аус ауан зегьы. Ус иҟоу аганқәа рацәаӡоуп ҳа ҳҿы, иаҳҳәап, иара аныҳәарақәа анымҩаԥаҳго, ҭаацәала аныҳәара, жәлала аныҳәарақәа анымҩаԥаҳго, иара ус аныҳәа дуқәагьы, хкы-хкыла абри зегьы ажәлар реидкылараҿы аус ауан. Аҳәынҭқар ижәлар рышҟа дышԥацәажәо, ажәлар ораторское искусство рымҳәои? Адунеи аҿы зегьы уи ариторика ҳәа иддырҵоит ҵарала. Аԥхьатәи ацәаҳәа убас иалагароуп. Ақадақьра рҳәон. Ақадақьра рҳәоит, абадақьра рҳәоит хазы-хазы. Уи лафҳәаран. Ақадақьра бзиан, абадақьра бааԥсын. Агьи иҳараку ажәа рымҳәои, адипломатиатә, аоратортә ацәажәара ианалагоз, аиҳабы адунеи аҟны зегьы ирҳәоит, аԥхьатәи ацәаҳәа иузыӡырҩуа ҳаракроуп. Уи азыҳәан ажәлар шәхаҵкы ҳәа уаналага, уи еиҳау иҟои? Шәхаҵкы сара сцааит, схаҵкьыс шәара шәысҭахуп. Ухаҵкы рҳәон, да, сузӡатәуп рҳәон, ӡатә сузыҟалааит, сукәырбануп рҳәон, уаԥхьа сыԥсааит рҳәон. Аԥсуаа ауаҩы ишҟа рхы рханы ианцәажәоз, деиҳабызаргьы, даҳазаргьы, уара ҳәа акәын ишиарҳәоз. Аха убри уара, Инна, уара ухаҵкы ацзар акәын, уара ҳәа ус аиқәлацәа реиԥш акәымкәа, уара ухаҵкы ацзароуп. Аха иаргьы ажәлар ус дырзыҟазароуп. Владислав ус акәын ишиҳәоз. Акыр шықәса раԥхьа сиацәажәон, 100 шықәса зхыҵуаз быргк, ус сизҵааит, абри аус еилыргара шәныҟәозма сҳәан, аиеи иҳәеит, ишԥеилшәыргоз аус ҳәа. Аус шылҳаргоз ус акәын, Инна, иҳәеит, абри ҳара ҳахьнеиуаз аимак змаз ауаа рҿы убарҭ руаӡәк дҟәышызҭгьы, ҳара ҳирбзион, иҳәеит. Мамзар ус акәымкәа, аҩыџьагьы еиԥшызҭгьы, иҳәеит, иҟәышмызҭгьы, иҳәеит, уи неидыԥсылар акәын, ҳара иаҳҳәозгьы акагьы аҵанакӡомызт, иҳәеит. Ус анакәха, абри бара ибҳәаз ауаа ажәлар рҿы аизыӡырҩра, иаҳҳәап, акы угәы унархьуазаргьы унавагылон. Избанзар, аҳаҭыр еиқәҵара, ҳаҭыр иқәуҵон иааиз ауаҩы. Убри ауп ауаажәлар хәҭак ахьала, убыс сазхәыцит. Убра ҳара абри аколлективизмгьы ҳамҳәеи, уажә иаҳҳәап, Европа аиндивидуалистцәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аха аԥыжәара агоит, ари мрагыларатәи акультура иатәуп, абри Кавказ иҳамоу, иаҳҳәап, убри Иапониа усоуп, Китай усоуп, арабцәа рҿы усоуп. Абри ацәажәара адипломатиаҿгьы ацәажәара ианалагоз уск азы ианааиуа, уажә Америкатәи ахахеуа иҳәоит, абри сҭахуп, абри абас ауп ҳәа. Ҳара ҳтәы ус акәӡам, ҳа ҳҿы ишыҟоу. Ахарантәи далагоит. Уҭагылазаашьа ирцәгьар иҭахӡам. Абри улшо, иулымшо гәеиҭоит. Мап уимырҳәаразы, уаргьы иара мап ицәумкыразы, ҳаҭыр еиқәҵаны, абри аханшьалара рҳәоит, абри аԥсихологиа, ауаҩы ԥсихологиа дырра, ауаҩы изнеишьа дырра. Иахьа ҵарала идырҵоит, акоуч ҳәа иаҿуп, эмоциональный интеллект ҳәа, эмоциональное образование ҳәа. Уи аԥсуаа ибзиаӡаны иҳаман, аханшьалара ахьӡын, ауаҩы итәашьала дырдыруан дшузыҟоу. Иара итәгьы рдыруан, иара иԥсихологиагьы рхатәгьы рдыруан, рмотивациагьы рдыруан. Абри ибҳәаз аусураҿы, аинрааларқәа рҿы акультура ду ҳаман, убригьы ҳажәлар еиднакылон, аус ахьааҟалаз идырцәон. Аиҳабацәа ринститут ҳаман, совет старейшин ҳаман. Афырҳәа иаакылсуан, аԥхьа хьаа змаз, изаахаз, ахьаа змоу иҟны аԥхьа уи иҟны инеиуан. Нас ишԥаҟарҵоз? Аус рымырхуан, абри аус ҳара иҳашәҭома, ҳааир дырҳәон, ани иҟәышу дрықәшәар, ааи иҳәон. Нас аус аныргалак ашьҭахь, шәазхәыци, аус ӡбаны абас иақәҳҵаз абриоуп анырҳәоз, ҳара ажәлар рыхьӡала абас ҳаӡбеит. Ажәлар ирҳәоз шәадымгылар ада ԥсыхәа шәымаӡам, шәус ҳа иҳашәҭеит. Ажәлар абас ақәырҵеит, ажәлар ирҳәоз шәадымгылозар шәалцазаат рҳәон, иалцаз уи ажәлар ирҳәоз ахыԥашьа амаӡамызт, инарыгӡон. Шәымбеи, дырҩегь ажәлар рашҟа иаргон, ажәлар ринтерес аԥхьа ргылара. Уара, шәара акаимашәкит, аха ҳара уаҵәы ҳажәларны ҳаицеибашьроуп, ҳаицеидгылароуп, ацәгьаҿ ҳаидгылароуп, абзиараҿы ахшара, нас ари ашьоуроума, ацәгьара уи шәыџьара абиԥара ицар ҟалоит, егьиуеит, абри зегьы зхәыцуан, насгьы амни рус анырӡбоз, иаҳҳәап, ани аӡәы игәы игәамԥхар ҟалон, игәы иахьа рус иарҳәон, абри аханшьалара ажәа, аемпатиа иаҳцәыӡыз иахьа ус иарҳәон, абри сара схы ианысшьалоит, сара саҳәшьа убыс, сара схазы убыс сыхьыр, илыдыскыло? Абри упату схы иқәуп. Уара абри удыскыло, сара схы иадыскылоуп, иудыскыло, ҳа шәазхәыци, шаҟа дҳаракны, абри дара, абри ихышәчҳаз, абри ҳара иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит ҳәа акәын ирҳәоз, шәеинраалара, ажәлар абас ҳҭахуп рҳәон. Ҩыџьа еилыҵзар, уи ажәлантәқәа анҭ рызегьы русын, зегьы русын, зегьы рхьаан. Мрагылареи мраҭашәареи, мрагыларатәи акультура мраҭашәаратәи иаҳа иааиуашәа иҟоуп, аха нас ишнеиуа инҵәоит, еиҭах мрагыларатәи акультурахь ахыҵхырҭақәа рахь ихынҳәуеит. Иахьа, ҳҳәап, Facebook аҿы быҟоуп баргьы, убраҟа ушьҭа маҷк еиқәтәазшәа соуп, аха рҿы ҭыӡәӡәааны еицәажәан, иҟоу зегьы рзеибаҳәаны, ҳаи, изысуз жәбома ҳәа, нас иԥаҵа даҵаччо дцоит аӡәы. Убысҟан иуҭаххоит даара аҭак руҭар, аха убри уеиԥшхар акәхоит иара. Ажәа апату еиқәҵараҿы иахьа убри иабаҳцәыӡи ҳара, убри иабаҳцәыԥҽи, мамзаргьы уи иара Facebook ишаанагаз еиԥш иаманы ицо, ҳара ҳаидкылоума макьана? Цәгьала зҵаара интересуп ибҳәаз, аҵа егьҵаулаӡоуп. Абри аганқәа рацәоуп ҳамҳәеи, амилаҭ-милаҭны иҟазҵо, ҳаизыҟазаашьа, уигьы культурами, ҳаицәажәашьатәи, ҳаетикетқәагьы, абызшәа ахаҭа, абызшәа зцәыӡыз, атәым бызшәа ҳацәҳар анаҳҭаху, аурыс бызшәахь ҳазиасуеит. Абни атәым бызшәа, аԥсуа бызшәаҿы уи унаҭаӡом, уи аҳәашьа. Усҟак ануҳәа, аурыс аҿы ухы иаҭәоушьаз ануҳәа, аԥсуа бызшәала убри ануҳәа, ауаҩы уишьыр акәхоит, уусыр акәхоит, даҽакы акәхоит. Абызшәа ахаҭа, абни акультура ду, аҳаҭыр иқәҵара акультура ду, ухаҵкы-ԥсаҵкы, убри зегьы абызшәагьы иаманы ицоит. Абызшәа шаҟа имаҷны иаҳҳәо аҟара, шаҟа илаҳарҟәо, шаҟа абеиара аацәҳарӡуа аҟара, убысгьы иаманы ицоит. Нас, хымԥада, аамҭа, иара анонимра, ианбыкәыз ауаҩы ихьӡ-ижәла мҳәаӡакәа иҿы ҭыҳәҳәаны дааины, дсасызаргьы, иҿы ҭыҳәҳәаны ибалак, иҽӡаны ихьӡ, зыхьӡ зымҳәо, зыхьӡ иацәыԥхашьо, зыжәла зыхьӡ ззымҳәо, уи дызусҭада? Ацәгьоуҩ ицәыҵагыланы, саҭамыз ауаҩ шьразаргьы ауаҩы иаахтны, сара сшьа сымоукәа саауам ҳәа, вендетта, ҵысашьоура салагеит, аҵанакуан. Ухьаԥш, абри са соуп ҳәа иаҳәан акәын уи шеихсуаз. Уи зынӡа иаҳтәым акультура, иаҳтәым аамҭа. Нас абри бзиаӡаны ибҳәеит, абри мрагыларатәи акультура, амрагыларатәи акультура, восточная культура, коллективиступ ҳәа, абарҭ аидгыларақәа ауаа ирҳәо, ахәыҷқәа шԥаҳааӡо ҳара аԥсуаа? Ари бзиоуп, ари цәгьоуп ҳәа акәӡам. Ԥхашьароуп, ҳаумырԥхашьан, ус ҟоумҵан. Ари аԥхашьаратә культуроуп ҳәа иԥхьаӡоуп мрагыларатәи акультура. Насгьы шәахәаԥш, абри аиндивидуализм анаҳҳәа, Европа зны аамҭала аԥхьа ицаӡазшәа ҟалеит атехникагьы, аха ишнеиуаз, абри аиндивидуализм ҳәа ахи-ԥси аус амуа иалагеит, амашьына аекономикаҿ иаҵахо иалагеит. Иахьа шәахәаԥш, хыхь ицо аҳәынҭқаррақәа арбан? Таивань, конфуцианство ахьыҟоу, абри аҭаацәаратә культ, аиҳабы еиҵбы культ ахаау, конфуцианство ахьыҟоу акәша-мыкәша хаблагь Таивань, Китай, Сингапур, Корея, Аладатәи Корея, Иапониа, урҭ уоуп. Аамҭала Европагьы ирбеит ишамуаз, индивидуализмла ахи-ԥси ҳәа ишамуаз, нас иалаганы акорпоратив рҳәеит. Шәааи, аныҳәқәа еицыҟаҳҵап, аиҳабы ицәгьа ҳамҳәап, егьи ихьӡи ҳара-ҳара ҳацәгьа еибамҳәап, корпоративная ҳамҳәои аорганизациақәа ахьыҟоу, уахь ҳнанагеит, уа ҳнанагеит. Ԥыжәара змоу абри аидгылароуп. Ауаа ринтерес аԥхьаргылара, ишәгәашәымҭахьеи, абри аԥсуаа ражәа иалоуп. Ажәлар рус, ажәлар амаҵура зырҭаз, ажәлар рымаҵура иаҭәаршьеит акәын иаҵанакуаз. Урҭ ажәлар рымаҵ рухьеит, ҳара ҳаҭыр шьҭыҵуан. Ажәлар ус, ажәлар, абыржәы исҳәалоит, абри ааӡараҿы 13-14 шықәса рхыҵуа аҷкәын дырԥҟар ҟалон. Убри ахәыҷы дыԥҟаӡыкәа драаӡар акәын. Ихынӡауаз дӡырҩуа дҟарҵон. Дырзыӡырҩуа дҟарҵон. Насгьы иқәцәҟьаӡом, аибашьҩы дааӡатәын, ҳара ҳаибашьратә культуроуп, зхаҭыр ақәызҵо, ауаа рыҳаҭыр збо, зхы зҭаху ауаагьы иҭахуп. Зхаҭыр ақәызҵо, ихы ҳаҭыр зацәгьа ибзиоуӡом. Ихаҭыр ақәиҵо драаӡон, нас уи иааисуа дуԥҟо, иуааӡаз уи дуаҩхаӡомызт. Ауаҩра илхтәын. Иаҳҳәап, абри исҳәоз, ихынӡауаз ажәала драаӡон. Дырԥхашьан, ԥхашьароуп, сумырԥхашьан. Нас дшыхәыҷыз идырҵон аҭакԥхықәра. Абри уара цәгьара ҟауҵар, уҭаацәа урԥхашьоит, ужәла урԥхашьоит, хьымӡӷ дургоит, уара умацара акәӡам, уара уашьа изыҳәангьы аҭакԥхықәра умоуп. Уаргьы дара рзы аҭакԥхықәра умоуп. Даргьы уара узы, уаргьы аӡәы ишабалак аӡәы дыгәҭасуа, уишьуагьы ус иауӡом. Изхысҳәаауа, амни дырԥҟар ҟалон, иаҳҳәап, знык, зынӡа ирымԥҟаз аҷкәынцәагьы ыҟоуп, хымԥада. Убри 13-гьы 14 абри усҟан. Убра аӷьычразы, ажәлар еицырзеиԥшу иакәымак ҟаиҵар убри азы, аиҳаб ҳаҭыр иқәимҵар убри азы. Убри ауп. Ус рҳәоит, ажәлар рышәи зҭаху, ажәлар рымҩан иакәым ҟаиҵоит ҳәа, иашамкәа аӡәгьы игәы иалымсааит, аха изхысҳәаауа, ажәлар иртәу уара иага ҳәа убри, Инна, абри аибашьра нанҵәа арыцҳара ҳҭагыламзи, амчымхара ҳҭагыламзи, аблокада ҳҭагыламзи, убыс иҟалеит аамҭа, аҳәынҭқар амч ԥсыҽын, дус шәхы шәахә, шәхы ныҟәыжәга, бааԥсы, рҳәеит. Аха дус шәхы шәахә шықәсык, ҩышықәса, хәышықәса, 10, нас ҳшааиуаз хеи-ԥсеи, дус иаҳбо ҭәа збаз ҭәеиҳәҳәеит, дус ҳахгылоу, аиҳабыраҿ ҳгылоума, агәҭа ҳгылоума, аиҵбыраҿы дус иаҳбо ҳгәы ҳалагар, уи аҭаацәарагь хыԥгалоит, аҳәынҭқаррагьы хыԥгалоит. Гражданское общество рҳәоит. Гражданское общество ҳара иҳамоуп, анҭ иаҳдырҵо. Аҳәынҭқар ҳаизыԥшӡым, аԥсы дҳаума, ачымазаҩ дҳаума, шамахамзар, иахынӡауа ақалақь аиҳабыра роума, аҳәынҭқарроума иҳаргәамҵӡом. Аишьцәа ааидгылоит, аиҩызцәа, аиқәлацәа, аигәылацәа. Ҳара ҳашьҭеибахоит. Ус ҳааиуеит акыраамҭа, аха аҳәынҭқарра хәыҷык иҳалшом, иҳалшом, шәхы шәахә, шәхы шәахә анырҳәа, хеи-ԥси ауп рҳәеит. Аԥсуаа ус рҳәон, ҳаӷоу хи-ԥси, ҳадунеи дықәаа хи-ԥси изеиԥсаӡам адунеи ақәлара ҳәа ус ирыԥхьаӡон. Убри ҳа ишәарҭоуп ҳмилаҭ рзы. Хи-ԥси аамҭала иҟаз амилаҭ идеологиа шаҟа ииасызшәа иҟалеит. Ус амилаҭ идеиа ҳалацәажәон ҳара ианакәызаалак. Убра исҳәар сҭахуп, абри ажәлар ртәы анаҳҳәо, амилаҭ идеиа зны ыҟан ҳҳәынҭқар, зны ҳҳәынҭқар анаҳцәыӡыз ыҟан. Иарбану иара, еилаҳкаап, амилаҭ идеиа, избан акәзар уажәы ԥахь ирҳәон, амилаҭтә идеиа ыҟоуп, уиоуп ҳәан, уажәы ирҳәоит, адунеи аҿы иҟаӡам амилаҭ идеиа ҳәа шьоукы иамаркуеит. Иарбану бара бызҿу амилаҭ идеиа ҳәа? Амилаҭ идеиа анаҳҳәо, имариоуп аԥш, аҭоурых аҿы иуԥшаароуп убри. 500 шықәса раԥхьа бызлацәажәоз аҭоурых мҩа. 1000 шықәсақәа раԥхьа ҳаиқәзырхаз, мамзаргьы Аԥсны ҳажәлар 80% Аԥсны инықәцаны мчыла Ҭырқәтәыла инеит, иахьанӡа ҳара ҳаҟара иааргеит. Рбызшәагьы, аԥсуарагьы, аҵас атәашьа, алеишәа, ҳаҵкьыс иааиӷьума уҳәо иааргеит. Аха иахьа даргьы ацәыӡра иалагеит, ҳаргьы ацәыӡра ҳалагеит. Аха ҳара ҳәынҭқарра ҳамзи шәышықәса ҳазҿызеи? Убрантәуп иаха сара стәала убыс исыԥхьаӡоит, ҳныҳәаҿа аҟны иҵәахны иҳаҟан аԥсуа милаҭ идеиа. Абри ажәларра анаҳҳәо, иахьа абра ҳабаанагеи, ҳашԥаҟоу анаҳҳәо, ҳа ҳныҳәаҿақәа акырӡа аҭыԥ, аныҳәаҿақәа, аныҳәа бӷьыцқәа, уи ныҳәаран. Аиаша ҳахатәаҵәҟьаӡа ҳныҳәаҿаҿы иҵәахны иҳаман ҳаидеиа, ҳмилаҭ идеиа. Сара стәала иуҳәозар, аԥхьа анцәа, аҩбатәи аныҳәаҿа ажәлар, ашьҭахь ишнеиуаз аԥсуарагьы рҳәон. Иахьа шәахәаԥш, аԥсуара ҳәа ара ҳаҟәыҵит, шамахамзар ирҳәаӡом. Ажәлар рныҳәома? О, аҳа, сыстудентцәа сразҵаауеит, аҩбатәи аныҳәаҿа арбан ҳәа расҳәар, ишәҭаху зегьы рҳәоит, аԥсцәа рҳәоит, абзацәа рҳәоит, нас ҳзымҵатәоу рҳәоит, нас уи Аҷандараа рыдагьы. Нас даҽакы рҳәоит, иуҭаху зегьы уара, сара рҳәоит, еибагаз рҳәоит, ажәлар рныҳәаҿа ачара дуқәа рҿы, агәырӷьарақәа рҿы, баша асасдкылараҿы ажәлар рныҳәаҿа ҳәа ара ҳаҟәыҵит. Убригьы диагнозуп ҳа ҳзы. Ус анакәха, аныҳәаҿақәа ус баша иаҟаӡамызт. Уи иӡбаны абри аԥсуара кодекс иалаз акоуп иакны, 1000 шықәсала ишьақәыргылан иаан, ус анакәха. Убри амилаҭ идеиан ишԥарҳәоз аԥсуа ажәлар рныҳәаҿа? Иахьа аҵыхәтәантәи 20-тәи шәышықәсазгьы аҳәара иашамкәа ҳалагахьан уаанӡагьы. Закәытә мчыз иҳамаз, ажәларқәа адунеи аҿы, иа Анцәа ду, ухьышьаргәыҵа ҳакәыхшоуп. Адунеи аҿы амш, аамҭа бзиа ҟалааит, амилаҭқәа иқәынхоз зегьы абзиара иақәшәааит, аҭынчра ҟалааит, абзиара ҟалааит, анхара дахьаҳамкәа, ажәларқәа, адунеи аҿы иҟоу ажәларқәа рыгәҭаны аныҳәаԥхьыӡ ҳаԥсуа жәлар аланыҳәазаат, Анцәа иалоумырӡын аамҭа бзиа ҟалозар, абарҭ ажәларқәа иҟоу зегьы, укәша-мыкәша иҟоу зегьы ныҳәаны, нас рхы агәҭа. Аԥхьа иаҳҭахӡам, ашьҭахьгьы иаҳҭахӡам. Абри агәҭа, агәҭоуп зегь зку, агәҭа ҳаланыҳәазаат ҳәа. Убыс рхы рныҳәон ииашаҵәҟьаны, укәша-мыкәша иҟоу зегь рыԥсҭазаара цәгьазар, еибашьразар, уи ушҟагьы иааиуан. Марина, бхаҵкы, ҳаиҩызцәоуп, аха зегь реиԥш баргьы бхаҵкы ҳәа басҳәар сҭахуп. Аныҳәаҿақәа ртәы аныбҳәа, ажәа амч. Иахьа, нас, уҳәан-сҳәанқәа бзиа иаҳбоит, усгьы ирацәаны, нас, ауаа абри аӡәы итәы ануҳәо, иара игәнаҳарақәа хәыҷык ихухуеит, еимыжәжәа иргошәа саауп уи ганкахьала иахьырҳәо, нас, акы ихәозар акәхап, аха мыцхәы дыхҭакны абас ауаҩы ианилацәажәо, убри иԥырхагоуп ҳәа саауп. Убри акәхап ауаа ирҳәарызеишь ҳәа анырҳәо, ауаа ацәгьа дыдмырҳәаргьы рҭахын, абзиа рҳәалар. Аԥсуаа ркультура бзианы иудыруа уҭахыз абри, иаҳҳәап, аԥсы инихцәажәо, аораторцәа, ацәажәаҩцәа макьана бзиақәа ыҟоуп. Инихцәажәо игәашәҭахьоу ауаҩ бзиа иӡбахә анырҳәо ишԥарҳәо? Амни аханшьалара ҳәа ажәа изҳәаз, аду иҿы аду диаҟран, ахәыҷы иҿы ахәыҷы диаҟран. Ахәыҷгьы иацәажәашьа идыруа, доусы дзацәажәои иара ишиқәнаго иацәажәашьа идыруа. Нас ари ҳныҳәаҿақәа рҿы хәыҷык аибарҽхәара ыҟоушәа иаауп, аха уи еибарҽхәараӡам, ауаҩы дзыԥсоу иара идыруазароуп. Зны-зынла иаиурдыруазароуп. Уара уаб иԥа руаԥсахааит, уабацәа зусҭцәаз ҳәа ауаҩы есымша дышьҭырхон. Авансла дышьҭырхон есымша. Уара аҵар, уара ушыҟоу ҳәа, дызлаҟоу ала, амни, иҵегь ихы иҭахны, ихы дақәгәырӷьаны, иҵегь сыбзиахандаз ҳәа абзиара иҽизыркуан. Иаҳҳәап, ауаҩы даже аполитикаҿы иҳагуп, ҳара цәгьала иҳагхеит. Ауаҩы уажәы нас акы зуо акы игхоит. Ани хыхь иҟоу иаҳагьы иаразнак иубоит, амаҷ акәзаргьы дуӡӡазшәа умбои, нас ҳаԥсҭазаара ианыԥшуеит, ҳаргьы ҳгәамҵуеит, ак ҳҳәоит, аха ауаҩ иааԥсарақәа ҳәаны иуҳәар, Инна, бара бааԥсарақәа, бара ибылшахьоу ателевидение, бара абри ибылшахьоу, ауаҩы илшахьоу, абырсҟак, абырсҟак ҟаиҵахьеит ҳәа ҳәаны, нас сеидру ҳәа ануҳәалак, уи идикылоит, идикылар закәӡам изаҳҳәо, насгьы публично ҳәа иҟоуп. Ауаа зегьы ажәлар рыгәҭа Лыхнашҭа ауаҩы лахьиуҭеи, ателевидение аҟынтәи, ма аизара аҟынтәи уи даҽакуп. Акы икзаргьы, нас, абас акәушәагьы, нан Шьыра, абас иаҳа иунаалон, егьиуан, уара бзиа, егьи ус ирнаалома бара быстудентцәа уи? Ну, ажәа хаа знаалогьы дыҟоуп, ҩба иацәшәогьы, ма аԥсуаа ибзианы ирҳәон, ма дыԥхашьароуп, ма дыҭшәароуп ҳәа. Аҳаҭыр еиқәҵара акырӡа, акырӡа аҵанакуан, иахьа иаҳцәыӡит, насгьы аԥҳәыс, ахаҵа, аԥҳәыс дкарыжьыр ҟалон, иаҳҳәап, ну, нас ахшара дыҟамзар, мамзаргьы, нас џьара акы иакәым, акы лкалҭагьы рымҳәои, аха абри уҳәан-сҳәан цәгьала ицәшәон. Уҳәан-сҳәан ацәгьаҳәара. Ахацәагьы ихынӡауаз уҳәан-сҳәан рҳәаӡом, иахьа избанзар, иуҳәаз абас уҳәама, аҭак ҟаҵа ҳәа идыргалон. Азыҳәан ацәгьаҳәара цәгьаҳәароуп, нас ауаҩы ицәгьа аиҭаҳәара. Иара имаҳауа, иҿаҿы иузымҳәо, иашьҭахь аҳәара, хәыҷык убри модахеит, зегь цәгьоушәа. Нас, абри ақалақь аҿы уанныҟәо, уажә ҳаиҳабацәа, ҳанацәа рлакҭақәа шәрыхәаԥши, аиҳабаӡақәоу, шаҟа иразыз, рлакҭа разыз. Иахьа, абри Иапониаа рымоуп, амаиа ҳәа ирымоуп. Абри атмосфера анбзиоу, зегьы анеизхәыцуа, комфорт рымҳәои, дус ихы бзианы ибо, иаҳҳәап, бара бтәашьа маншәалоума, сааигәара иҟоу аханшьалара абни дышԥаҟоу ҳәа. Ҳара, бара саб сызхәыцуеит, сара ани сизхәыцуеит, егьи иара, баргьы абас, абас ҳазегь ҳаизхәыцуа, убыс ианыҟоу атмосфера ҽакхо. Уаажәлар баналацәажәоз, зегьы абри аԥсуара ахәҭақәа зегьы уцәыӡыр ҟалоит, аха, уаажәларра ахаҭа убри уцәымӡроуп ҳәа. Иаҳҳәап, абызшәа нас иуҵар ҟалоит ҳәа. Иҟоуп иара аҿырԥштәқәа, аха сара убри убасҟак сацәшәоит, бара ауаажәларра ҳәа базхәыцуеит, сара абни абызшәа ҳаиднакылошәа сгәы иабоит зегь реиҳа. Убырҭ абеиԥшәи иара ауаажәларреи абызшәеи актәи аҩбатәи ҳәа иургылар ҟалоит, усоума? Бара зҵаара уаԥхьа аханатә ибзиаӡаны иаабгеит, абни абызшәаҟны сдунеидкылашьа уеиҵәахызар, сфилософиа, сыԥсҭазааратә философиа уеиҵәахызар, ҳаизыҟазаашьа уеиҵәахызар, ҳдыррақәа зегь ҳҭоурых инаркны ҳахьынтәаауа зегь уеиҵәахызар, ҳахдыррагьы иаразнак абызшәа анаҳԥсахлак, ҳлакҭа аҽаԥсахуеит, ҳбызшәа даҽакала ҳаныҟалак, нас ҳаурысхоит. Аха сара исҳәаз, абни хәыҷык иақәыӷәӷәан дырҩегь исҳәар сҭахуп, абызшәатә хдырра ҳәа акы ыҟоуп. Абызшәатә хдырра, амилаҭ хдырра ҳәа иҟоу абызшәатә хдырра ицызароуп. Сара саԥсуаӡам анысҳәо изысҵои аԥсшәа ҳәа схәыцуеит, усоуми? Амилаҭ хдырра иахьа акаҳара иаҿуп етнонигилизм ҳәа. Иалаҳхи, иаласхи, убри ахдырра ашьҭыхзаразоуп абни аидеологиа ҳазысҳәаз. Ҳзакәу ҳдыруа. Ажәытә аԥсуаа 500 шықәса ҳара убыс ҳхәыцуан, 500 шықәса, 1000 шықәса шьҭахьҟа ҳаԥшуан. Бжьабиԥара ҳабацәа рыхьӡ ҳдыруан, иахьа иаб ихьӡ ихашҭыр ҳацәшәаны ахәыҷы ихьӡ ртәуан. Изаҳҭахыз бжьабиԥарак рдырра, Марина? Бжьабиԥарак. Убри ҳара иабаҳныԥшуаз? Уи амилаҭқәа ҳа ҳадагьы иҟоуп, бжьабиԥара ауаҩы лахьынҵак имоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Бжьабиԥара анаука иаанартит, бжьабиԥара ДНК-к ауп. Ашәи бжьабиԥареи ицоит. Абзиа ҟауҵазаргьы, абри аҭакԥхықәра ҳаибаркыра ҳамҳәеи, аб иҟаиҵаз дыԥсаҭа цәҳаганы дышԥаҟалеи, дыҵарҟәаҟәаа дҳаизырымҳәарыз, иара иҟаиҵаз ацәгьара бжьабиԥара ицон, имоҭа, рмоҭа, убырҭ ирыхшаз рышҟа ицон. Абас убри ҳаиднакылон. Бжьабиԥара ашьҭахь аҽаԥсахоит зынӡа ДНК, ашьа акәӡам. Иара аҽаԥсахоит. Азыҳәан схаҵоуп зҳәо бжьба идыруазароуп. Уажә ҳа сара сыстудентцәа мчыла ицырҟаҵоит рабшьҭрақәа, избанзар, рабду ихьӡ рыздырӡом, ран, ранду лыжәла рыздырӡом, ара аибагарақәагьы ҟалар ҟалаӡомызт. Ҳмаҷын, абри аилахәара ҟамлар акәын. Амаҷра цәгьаӡам. Нас ари амаҷра ахаҭабзиара рбзиуан. Еиҳау еибабоит, имаҷу, ихәыҷу аҳәынҭқар еиҳагьы аиҿкаара мариазароуп. Дус дахыҟоу, дус дызҿу, дус зегь убарҭоуп. Абри адолгожительцәа рҳәоит, шәышықәса анызҵаз адуцәа инрыхцәажәоз, убри ҭызҵаауаз Пола Гарб лоума, Сула Беннет, абарҭ Украинантәи, Москватәи аҵарауаа Старовойтова арагьы иазгәарҭеит, убри аген долгожительства ҳарымҳәои, убри умазар азы амилаҭ умак идуцәамзароуп, ҭыԥк аҿы 1000 шықәсала инхозароуп. Абас ҳанаҳәеит анаука, ҳара убри ҳамоуп. Ҭыԥк аҿы ҳанхоуп, умак ҳдуцәаӡам, иҵаулаӡоу аҭоурых ҳамоуп, зегьы ҳрықәшәахьеит. Ҳазқәымшәо цәгьара ыҟаӡам. уи аԥышәа аамҭа аҽаԥсахцыԥхьаӡа есымша ухы иаурхәар ҟалоит. Убри хәыҷык ҳагәҭамсроуп азыҳәан, ани ҳбызшәа анышьҭаҳҵалак, ҳбызшәатә хдырра, уи абызшәа иалаҳхи анаҳҳәа аҽны, нас иаԥсуара иалаҳхи саԥсуа. Иахьа етнонигилизм ашьҭаҵара иаҿуп. Амилаҭқәа иқәӡааит анырҳәо, шьаҭанкыла рыхқәа хырҵәеит акәӡам. Убырҭ ассимилиациа рыхьеит. Даҽакы иалаӡҩеит, рхатә мап ацәыркит. Аиеи, иахьа аиҳабацәа ишԥарҳәо, шәегьлазым, шәегьурысым, шәегьаԥсуам, шәзеиуои ҳарҳәо аҟынӡа ҳнеины ҳаҟоуп. Сара аҳәынҭқарра зысҭахыз смилаҭ еиқәдырхаразы акәын. Ҳара абри аԥсуаа даара иҳамоуп абри аԥсы икульт даараӡа иӷәӷәаӡаны иҳамоуп, избанузеи? Нас, уи азны ус ақырҭқәа ус рҳәеит, Аԥсны аԥсцәа рыдгьылоуп, егьи ҳәа, ус акәӡам. Аԥсы уи имԥсуоуп, ацәеижь уи аамҭалатәуп, аԥсы абри имԥсуа, имԥсуа, уи аԥсынҵры рҳәоит, аԥсуа ԥсынҵры дуӡӡахааит, иаҵанакуа ари аԥсҭазаара. Бара даараӡа багәылалеит аԥсуа философиа. Уи иара абызшәаҟны ишаҳҳәаз еиԥш, абызшәаҿы иҵәахыми убри зегьы. Амаӡақәа ҵәахуп. Изхаҳҳәо абри ԥсынҵры дуӡӡахааит анаҳҳәо, ари аамҭалатәуп, ари аԥсҭазаара уаа роуп, блала цәааихшьит, абла кәтыҿырҳасроуп рҳәоит. Миг, иаразнак инҵәоит. Ани ԥсынҵры дуӡӡахааит, анаӡараҿы иԥсынҵры дуӡӡахааит ҳауп ирҳәо. Ари ҳара ҳазҭагылоу аԥсҭазаара иллиузиа акәӡам, ҳәа. Адунеи аҿы зқьышықәсала аԥсы нхарц. Абни аԥсы, нас ҳара аԥсуаа ҳакәӡам, ари ҳаԥсуа дин, ҳанцәа дышхаҳҵогьы, абри аԥсуа анаҳҳәо, аԥсуа дин анаҳҳәо, ҳхәыцлароуп. Итрадициатәи ҳдин ҳамҳәои, амарҭаҭрагьы ҿаасҭақәак рҳәоит, аха уи ҳаҟәыҵны, ҳаиазычцәа аӡәы иаҳзиҳәом, гьаур аӡәы иаҳзиҳәом, ус акәымкәа, абри ҳаԥсуа дин атәы анаҳҳәо, ари мрагыларатәи адинқәа иаҳа рышҟа иҟоуп, избанзар, ари Европа ус ихәыцуеит, западная, ақьырсиан дин ус ихәыцуеит, анцәа итәы уи хыхь иҟоу, анцәеи ауааи хаз-хазуп. Мамоу, ҳа ҳдин аҿы ус иҟаӡам. Ара аетикагьы ыҟоуп, афилософиагьы ыҟоуп, аԥсҭазаашьагьы ыҟоуп, еилоуп, абас горизонтально ара иҟоуп абри. Абри ҳаԥсуара адинтә етикатә системоуп. Ара анцәа итәгьы ыҟоуп. Ҳаҵлагьы, ҳаӡгьы, ҳадгьылгьы, рызегь, рызегь анцәа цқьаҭыԥ ҳәа изыԥхьаӡоу. Анцәа дахылаԥшуп. Нас ҳара абри Кавказ аҟынтә аԥсуааи ауаԥсааи зегь реиҳа ибзианы иаҳхьчеит. Асинкретизм ыҟоуп, ари ақьырсианра анырра анаҭеит, аԥсылманра. Ҳазегь Кавказ иқәынхо убри убрантә иаауеит. Ауаҩы џьара ихараӡа џьа дыԥсыргьы, аибашьра ҟалеит, 37-тәи ашықәс ҟалеит, Сибрантәи адунеи зегьтәи аиҳәшьцәа роума, аҭаацәа ицаны рыбаҩ зааргозеи? Аԥсабаҩ ахылаԥшуп, ҳаԥсқәа зегь абра еизаҳгар акәын. Адин ыҟазароуп, убри иахьӡи аԥсуаа шԥацәажәо, анцәа иныс, уанцәа даахәан суҳәоит, удин аныс, убри ианықәон, анцәа ианықәон, избан акәзар, анцәа хаҵара ацымзар аԥсуара ҟалаӡом. Ауаҩы исымҳәеи, мап дыԥхашьароуп, ма акы дацәшәароуп, дзыцәшәо еиҳау акы ыҟазароуп, анцәа дызҭамԥшуа кәара ыҟаӡам. Абри анцәа хаҵара атеизм Советский Союз ахаан ҳалаган илаҳарҟәо, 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 иахьа амала аҽшьрақәа ыҟазар, ирацәахазар, убри ахаҵара зыҟам. Ауаҩы зҽызшьыз ишԥарҳәоз? Имаҷӡан зҽызшьоз, изанарыжьозгьы дмаҷын, зынӡа хьаа дук дагозар, ма ахьымӡӷ хыхраз акәын акәымзар, иԥсы игәаӷьит рҳәон, иаҵанакы иԥсы игәаӷьит. Уаҳа иԥсы дунеихаан ианыӡааит иҟам, анырцәгьы иубаӡом, џьаргьы иубаӡом акәын. Абас акәын, ахәыҷы дшыхәыҷыз абри идыруан. Иахьа ачча, амала аччарак ааиԥсынҵры нҵәон убраҟа, уа инҵәон, иԥсы игәаӷьит, инирҵәеит, уаҳа адунеихаан џьаргьы анырцәгьы аӡәгьы ибаӡом, ицәыӡым, анырцә рыԥсқәа еиқәшәар рҭахын, анырцә акәын иаҳа изыҟаз. Нас ишыбҳәаз еиԥш, ҳара анырцә иҳамаҵ ҳуоушәа хәыҷык иҟалоит. Избан? Избанзар ҳа ҳкультура, убыс ҳаԥсуа философиа, ҳаԥсуа дин. Иаҳҭахуи, убыс ыҟаҳҵои? Убыс ишоуп, ҳара ҳаԥсҭазааратә философиа, ҳдунеидкылашьа, ҳмифологиа убыс иҟоуп. Ауаҩы наҟынтәи даниуа, данааиуа, наҟынтәи зегьы ирҭоит, ашацәа, ашьаԥацәа, ифаша, ижәша, ишәиҵаша, инасыԥ, иразҟы, иҿаҵахәы ициуеит. Аха знык ари адунеи ианиԥсахлак, иԥсахит, адунеиқәа иԥсахтәуп. Ари амцҳәарҭа ҳаҟоуп ҳара, аҵаҳәарҭаҿы анаӡара иреиӷьу ашҟа дцеит, усуми? Уахь дахьцо ҳара иаҳҭаз ауп имоу. Убри азыҳәаноуп, хымԥада, игәашәҭо аԥсуаа рҿы, ақьырсиан рҟынтә акы ааҳгарма, амсылман рҟынтә аурычра ҳҳәама, ма мшаԥы ҳҳәама, нанҳәа, аишәыргыларахь ишиааго зегьы. Наҟынтә иҳадҳкыл. Амни иԥсхо, аԥсы ихо, убрахь иқәнага зегь ҳара иҟаҳҵоуп имоу. Ҳара абра ацәымза шаҳарко еиԥш ауп. Изаҳҭахуи ҳара, Марина, убри иԥсы? Убри анаӡараҿы урҭ аԥсқәа ҳхылаԥшуеит, ҳара Аԥсны мчыс иамоу, ҳара ҳамацара ҳакәӡам, аԥсуаа ус рҳәоит, абза илымшо аԥса илшоит ҳәа. Аԥсуаа ҳдин убри аганахьала, амилаҭтә дин, традициатә дин уҳәоз, убри аганахьала ижәытәӡатәи, иаҳҳәап, Египетаа рдин иазааигәоуп, аԥсра культ шыҟаз шәымбои, убри амаҵура, атибетаа ртәы иадҳәалоуп. Ҳара абри аԥсра иадҳәалаз акәамаҵамақәа зегьы бзиаӡаны, иҵаулаӡаны иаҳдырӡоз убри акәын уҳәар ҟалоит. Уажә зны-зынла еимырххо амаҷ азы еимаҳкуеит, ани аума, ари аума ҳәа. Аԥстәарҭа џьара иҟоуп, убри абра иахьынтә ицаз, ара уажәшьҭа иҟоу рдыруеит дара, ҳара ҳаасҭа ирдыруеит, убри аҟынтәи ҳара иҳахәоит, ҳара иаҳхылаԥшыр ауеит, убас еилыскааит. Усоуп, аха абри аргәамҵра ҳәа иҟоу, иаҳҳәап, знык иԥсыз ауаҩы рыцҳа ҳәа ихьӡ уамхаҳәаргьы, рыцҳа нацҵаны, ихьӡала амала ҳәара хәҷыҷыла иаҟәыҵуан, ани иаб рҳәон, да? Нас ари иахынӡауа ус ихьӡу ҿарзеиуҳәаӡомызт ганкахьала. Даҽа ганкахьала ибзианы ибҳәеит иахьа, абри 20 шықәса ҵуеит, адунеи аҿы убыс иалагеит, иԥсабаратә абри анышәынҭрақәа убрахь ииасит аԥсуаа абас идуны, ичаԥаны дуқәа ҟарҵа, аҟаҵара шьҭахьоуп ианалага. Аныҟәаҩцәа ирҳәон аԥсуаа шаҟа иԥшӡоу рнышәынҭрақәа хаҳәык амцхә иалымкьо, дыхжыз рдыруан. Нас амни аԥсхәаразы ибҳәаз акырӡа аҵанакуеит, иаҳҳәап, абыржәы аашьҭаҳхра адокументқәа Ԥсҳәы ажәлар анҭырцоз, урҭ рҳәеит, ишәҭаху ҟаҳҵоит, ҳақәшәымцан рҳәеит. Ҳанышәынҭрақәа кажьны ҳазцом рҳәеит, шәықәҵроуп рҳәеит. Азҵаара ыҟаӡамызт шәцома, шәымцома ҳәа. Мчыбжьыла рырахә-рышәахә зегь шьны, анышәынҭрақәа рҿы итәаны, аԥсхәқәа ҟаҵаны, тризна, ачара еиԥш аԥсхәқәа ҟаҵаны, ацәқәа шьны, аҵәыуара иаҿын амыткәма ҳәара, избан акәзар, ҳара ҳцар шәара шәыԥсхәы, убри акәын ирхьааз, ҳара ҳцар шәара шәыԥсхәы ҟазҵода? Ҳнышәнапқәа абаҟоу, абри анышәқәа рыманы, убри шаҟа дырзыхьааз, убри ауп иахьа имарианы ақыҭаҿы ҳџьынџьқәа ҳнышәынҭрақәа кажьны Аҟәа ҳаауеит, Ачадараҟа ҳгәаԥхоит, гәаԥхара анцәа иҳаумҭан аха. Бара бҿада сара џьаргьы убыс еидкыланы исԥымлаӡац изакәыз аԥсуа уаажәларра, иахьатәи ҳуаажәларра ҳшыҟоу, ҳацха абахәҭоу, иаҳа ҳабаӷәӷәоу, иахьа ҳабашәарҭоу иаҳа? Убра ауаажәларраҿы аган рацәақәа ҳамамзи, ҳкультура ду, исҳәеит, аиҳабы изыӡырҩра, асасдкылара, уи агәылагьы усын, уигьы ауаажәларра, аинраалара акультурақәа, аицәажәара, адемократиатә институтқәа, аизара аҟаҵара, ареферендум аҟаҵара, убригьы ажәлар реидкылара акәын. Ҳааизаны абас ауп, дад, абри ҳабацо, мҩас иалҳхуа, нас еицҿакны акаҿы иааибагон. Ауаажәларра кьараз ҳәа иҟаз аицхыраара акәын. Арыцҳа, абри ажәа арыцҳа иҟоуп, амчымхагь дҟамлои? Уажә кьараз ҳафонд ҟаҳҵеит, аха усҟан ишԥаҟаз? Аԥҳәысеиба лымхы мцәаӷәаӡакәа саб рыцҳа иара имхацәаӷәара далагаӡомызт, излымшо аиҭымцәа ртәы аԥхьа иҟарҵон, убарҭ реицхыраара, реидгылашьа, убри ауаажәларра ҟанаҵон. Иахьа ада ԥсыхәа ҳамаӡам, убри зегь ҳаргьежьроуп, ҳашьҭеибахроуп. Насгьы иахьа аамҭа абас иҟалеит, ицәгьахеит, иахьатәи аамҭа изҽызыԥсахыр рацәаӡоуп. Ажәлар ракәым, абри мировое правительство рымҳәои, абри адунеи зегьы амаа зку, урҭ амилаҭ ҳәынҭқар ыҟазаргьы рҭахӡам, ажәларрагьы рҭахӡам, аҭаацәара институт ыҟазаргьы рҭахӡам. Иахьа аҭаацәара институтгьы маҷхеит, ақалақь ашҟа уаниаслак, абри исҳәаз ирацәаӡаны иӡуа иалагоит. Ақыҭаҿы иҟоуп уи аицуҭ, ақалақь аҿы хәҷыҷыла абри иӡуеит. Нас абри иахьа убыс иаамҭахеит асоциалтә аиҟарамра. Убысҟак ҳаиҟара, убысҟак џьоукы амал рацәаӡаны иргеит, уи рыԥхӡашала иҟарҵазар анцәа иақәиҭзааит, ҳазыразуп, аха џьоукы зынӡа иаҟарамраны иҟалеит, шәазхәыци, иахьа ус сҳәалоит, астудентцәа сразҵаауеит, абри иахьа аҭауади-аамсҭеи ҳәа усҟан иаҳԥхьаӡоз, иҳакрызкыз ауаа, убырҭ рыхәыҷқәа ааӡара анхаҩы ишиҭоз еиԥш. Нас уи ааӡара ирышьҭаз, уи нас даныгьежьлаз игәыблыра зегьы аманҭраҿы иҟан, дзааӡаз рышҟа иаҳа ицон, уи еиднакылон ажәлар, еиҟарамгьы, амалгьы, аҭауади-аамсҭеи анхацәеи, убри ауп ажәларрагьы зҳамаз, Лакоба ихаангьы аҭауади-аамсҭеи ус рыхқәа хҵәо ҟаимҵаӡеит. Убри иахьатәи аамҭазы шәазхәыц, иахьа амал змоу, изырҳаз ауаа, ихәыҷы аангылара дишьҭоу ааӡара акәым, аангылара дишьҭоу, диуазаргьы анхаҩы иҿы егьи, убригьы шәарҭоуп, убригьы хәыҷык аиҟара рҭахуп. Ажәытә ҭауади-аамсҭеи нас амал ибарақьаҭу уаҩы дыҟоуп, имшу дыҟоуп. Уи змаз есымша аӡәы дицхраар акәын. Хымԥада аицхыраара ашьҭеибахра аҭахын, жәлала, гәыларала, зегь рыла ашьҭеибахра ыҟан. Аха ҳара абри усҟан ҳазлацәажәоз, хи-ԥси, хи-ԥси ҳәа ҳазҿыз, насгьы атәым милаҭ уриааир уҭахызар, еичырча. Амни аныҳәаҿа ишԥаҳҳәо, аиӷыӷра ҟамлаат, амилаҭқәа рыбжьара аибашьра ҟамлаат ҳаимныҳәоз, ажәларқәа анырныҳәоз, разделяй и властвуй ҳәа ужәлар узныҟәгаӡом. Ужәлар аԥыза дзаҭаху аԥхьагылацәа, аҭаацәа реиҳабы аҭаацәа реидкылароуп ус имоу. Акаҟны иааибаганы ҳҳәо еиқәшәаны аизыӡырҩ шьаҳҵар, аизара зшьаҳҵар, нас агәреибагарагьы ҳауеит, иаартны аицәажәашьа, аиашаҳәашьагьы хәыҷык иаҳхашҭит. Амни ишаҳҳәаз еиԥш, ҳаҭыр еиқәҵаны аиашаҳәара ҳалагар, нас еиҳа ҳаилибакаауеит, еиҳа ҳагәра еибагоит. Ус ада ԥсыхәа амаӡам. Ҳара ажәлар рымаҵ аура уи иаҭәаршьоит ауп иаҵанакуа, уи ахныҟәгара азы акәӡам, убри ҳалшап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳныҟәеибагароуп. Ҳаргьы ҳаиҳабыра ныҟәаҳгароуп, ихынӡауа ҳрыдгылароуп, ирҳәо ҳадгылароуп, ҳавагылароуп, иҳадҳкылароуп, даргьы убас ажәлар ирҳәо ирзыӡырҩны убас ҳныҟәеибагароуп. Уаҳа ҳара иахьа ус ҳхәыцуа, зегь бзиоушәа, абри аԥсшьацәа, аекономика, убырҭ раагара, убырҭ рымаҵура дахьааҳамамшәа ҳцәажәошәа иҟалеит, ус иҟаӡам. Иахьа иааҳакәыршан еибашьроуп, аамҭа минуҭк ала аҽаԥсахыр ҟалоит ҽнак ала азыҳәан ҳара ажәлар маҷ, ианакәызаалак миллионла иҟамыз ажәлар, мчыс иҳамаз ҳҳәоуеиқәшәара, ҳаидгылара, ҳаибаркыра, иҳаиӷьу ҳаԥхьа иргылара. Иҳаиӷьу, ҳара азин ҳамаӡам, уи егьиздыруам, аха уа нас дыҟазаа ус, уи ари хәмарраӡам, ари шьала иааҳгаз усуп, анацәа тәоуп, рыҷкәынцәа анышә иадҵаны рышәқәа ркны итәоуп, ргәы рыхьуа шәызҿуи ҳәа ҳарымҳәароуп. Шәзыҟеи уа, шәызҿуи ҳәа, шәыԥсы зҭынхеи уа, шәаргьы уа шәымцоз рымҳәароуп ҳа ҳзы. Аԥсуаа рцәажәаратәи етикет аҿы аԥхьа аԥсшәа зҳәо, уажә ҿыц иаарҳәны идҳарҵеит, аха аԥхьа аԥсшәа зҳәо аиҳаб иоуп. Аиҳабы аҭаҳмада, избанзар иҳамҳәо, ари ныҳәаԥхьыӡуп, қәныҳәароуп. Дад, амш бзиоуп, ари ауаҩ аҭаҳмада аиҳабы изшьапык анарцә иҟоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, изшьапык арахь, изшьапык аҵаҳәарҭаҿ дыҟоуп. Уи дныҳәаҩуп, анцәеи ажәлари рыбжьара, он жрец, он молельщик, аныҳәаҩ иоуп. Убри азыҳәаноуп иара ҳаԥхьа аԥсшәа зиҳәо. Насгьы абанҭ ахәыҷқәа шԥаҳааӡоз? Ахәыҷы жәлар ҳәа иҳааӡон, ахәыҷқәа шԥаҳааӡоз? Сара, сара, сара ҳәа иахьа ахәыҷқәа идҳарҵон. Сара саиааин, сара сықәԥан, сара хәба соун. Сара ахәыҷы ус идырҳәаӡомызт, уи ахырҽхәара ҳара аибашьратә культурны азыҳәан ахырҽхәара ыҟаӡамызт. Аҭаацәа реиҳабы ацәагьы иара иакәын иақәиҭыз аҭира, ахәара адгьыл, аха ҳаҩны иҳәон, ҳа ҳарахә иҳәон, ҳарахә аама уаха, ҳгәара иҳәон, ҳара ҳәа акәын дышцәажәоз. Ахәыҷқәа ишԥарзыҟаз? Ахәыҷы атәым хәыҷы дыҟаӡамызт. Аԥсуаа абри ажәлар рныҳәаҿа шырҳәоз еиԥш, аҵыхәтәан, хымԥада, шамахамзар, ишәа бзиазар, ахәыҷы жәлар ала аныҳәара, ахәыҷы жәлар рныҳәон. Уи аҵанакуа абарҭ ахәыҷқәа зегьы абри ҳа иаҳтәын, абри абарҭ рызегьы акы игхар аӡәы акы иарҳәон, дад рҳәон, дырхьчон, илабжьон, игәы ҟарҵон. Аԥсуаа ркультураҿы, Кавказ адыгцәа ркультуратә Гажноковгьы убри иҩуеит, иааӡоу ауаҩы аиҳабгьы иацәажәашьа, зегь рацәажәашьа, аха амни ахәыҷы данубо, ахәыҷы хымԥада уихәаԥшны иацәажәашьа уздыруазароуп, игәыҟаҵашьа удыруазароуп. Избанзар, абанҭ ахәыҷқәа зегь, ҳа зегь еицаҳааӡароуп, убырҭ 20 шықәса рышьҭахь жәларс иҟало дара роуп. Дара роуп ҳа ҳныҟәызго. Дара ишырҳәо ауп убысҟан, ҳажәлар убри еиԥшхо, дара зеиԥшу еиԥш. Азыҳәан абри ажәларраҿы ахәыҷқәа рҭыԥ акырӡа, акырӡа иҳаракын. Убри ауп дгылан дзырныҳәоз убри ахәыҷы. Убрысҟак дышьҭыхны, абзиара игәы ақәкны, ацәгьа абзиа, иара абзиара алхны, абас ҟасҵар, нас абас иҟалап ҳәа. Иакәым ҟаиҵаргьы, иара идагьы абри зегьы ишырныԥшуа, ижәлар ахьымӡӷ шадирго, ижәлантәқәа, ииашьара, иҭаацәа ишакәым, репутациа рымҳәои, равторитет шкаҳауа убас дырны. Убысала ҳашьҭеибахыр хәыҷи дуи, ҳа зегь ҳабзиахоит.